Ŋes abu olot alemunit akao. Mam erore, akao icokie. Ayaŋaun toni osomero. Da alimoen papa Kiatot ebe, ageun lolo, mam eoŋ adumuni ikoku ŋin elosi acok, ageun lolo ikoku ŋin osomero toni Aŋetain. Ŋes iteotes toto kwana erai eyeŋunan otoma aswam kwape Amidit. Toru nejo epolon ŋol letwanit. Konye akoto eoŋ aiyalamikin ipolok lu akolo da, naarai kelimoen papa Kiatot ebe, ageun lolo alem eoŋ ikoku ŋin akao ayaŋar osomero, abu ocam aipup. Abu papa ka ocam aipup akiro ŋun, toni toto Aŋetain asioman, igaŋit. So icorakin neno nebe ejok apuponoro, kede ejok aicor. Kaipuc naka Lokasuban Papa, amina naka Yesu Kristo, kaimorikikina naka Emoyo Loagayon, ikote.